thung. Chini bubagrani imang, tini mwthang wngsi thung. Chini bubagrani mwktwng, hao ta kwlai si thung. Chini bubagrani imang, tini mwthang wngsi thung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thung. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swrangmung nang thung. Chini bubagrani mwktwng. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Chini Tiprasa dopha mwthang jaknani bagwi chini Tiprasa lukurokno chwngno saimani muchungo phaidi salbrum brum Bangladesh ni Tripura hasteo bodol bodol khe kaui tongo, abo nugui tongo, simi no tabuk simi nongni khao motom. Je dophani dalal rok wansukna rwngya deni. Je tini norok bike rally khaijakmani, tamno twi tini khaijak tongkha? Chini mo bike rally khaimani karon wngkha, chini Greater Tipraland, obono teibo kaham khe chini borokni bwkhao habrinani. Greater Tipraland tamoni bagwi chwng sani tong. Greater Tipraland sara Tiprasarok tei mwthangjagwi manliya. Karon je Tripura o chwng tongo, o Tripura o khe khaksa babisa khe unnoti wng tongkha, khaksa babisa o khe rang kaham kaham khe habwi tongkha. Tripura rajyoni budget 26,600 koti taka, ar yango Tiprasa elaka o khe 600 koti taka. Bwswk jora twi pheri tongkha. 72 bosor tini Tiprasarok omo hai khe mang thokokjak mang, thokokjak mang. Mo thokokjakna hoite yakaknani bagwi, yoknani bagwi, yoksanani bagwi chini bubagra Sri Sri Pradyut Kishore Debbarmani netritwe chwng alada rajyo naio, oro Greater Tipraland naio. Omo kunu jatini birudde ya, kunu dhormoni birudde ya, kunu somprodayni birudde ya. Ekmatro ektai kok wngkha chini fundamental right, chini je nagorik odhikar tongmani, sangbidhanik odhikar tongmani, Bharat Songbidhanni 2, 3 dhara je alada rajyo swkagwi mano, khlai mano, o dabi se chwng naio. Obono twi chwng sara simna elakao tini haino hai tei se chini elakani jonogon rokno kaham khe bongni bwkhao tamni bagwi Greater Tipraland nang chini jubok rok tei se tini rally khaiwi tini chwng tabuk lama lama thanglai tongo. Ebong abo simiya chini Tiprasa rokno ebong 4.5 bosorni swkang bo chwng khrao je nesa mukto rajyo khaina hwnwi, nesa mukto chini yangni khai nini thangno Churaibari thangkhaino Churaibari jora se thangya yangni joto mwnam thangmani kasui narwgo. A kasujakma jagao Mongol bo kwlaikha 400 kg. Mongol IPFT neta. Bono khe bole romya. Ar ayangni hinkha truck er truck. Ayangni hinkha truck er truck. Nini tamo hwnai bono joto phekjaknai manwi chini Tipra habwi sara ta jubo somprodaino dongso khai tongkha. Kamai thangsinai. Delhi borok thwi tongo. Ta agi chwrai rokno chao ni kheno, chwla rok chao kheno, ta bwrwi rok bo chakha. Hinkhe obono kora kori bo omono sokto kwrak yak bai yapri romna wngthung. Ebong chwng omo sana naio, Mohanpuro je borok chini yang simnao phalwi tongnai, Borkathalo phalwi tongnai, Obichorono phalwi tongnai, Gamsa Kapra phalwi tongnai, Lephungao phalwi tongnai, chwng bar bar chwng bumung mankha, sai mankha, bini dukano paijago. Bo ekjon montri ni attiyo hwnwi bo kini romjakya. Borok kha koti koti ni bebsa khai tongo. Hingkhe tini rama lama kasulaikha jara anti drugs committee rok, aboni birudde khe police phainai bongno humki rwo. Othocho je phalnai bono khe jamai ador khlai bong yago lakh lakh rang chai tongo. Boni protibad chwng tini ma khaio. Ebong chwng omo sana naio, Mohanpuro je borok chini yang simnao phalwi tongnai, Borkathalo phalwi tongnai, Obichorono phalwi tongnai, Gamsa Kapra phalwi tongnai, Lephungao phalwi tongnai, chwng bar bar chwng bumung mankha, sai mankha, bini dukano paijago. Bo ekjon montri ni attiyo hwnwi bo kini romjakya. Borok kha koti koti ni bebsa khai tongo. Hingkhe tini rama lama kasulaikha jara anti drugs committee rok, Aboni birudde khe police phainai bongno humki rw. Othocho je phalnai bono khe jamai ador khlai bong yago lakh lakh rang chai tong. Boni protibad chwng tini ma khaio. Ebong chwng naio shanti sompriti. Tini shanti sompriti boro tong. Tini Komolpurot jebabe khai nini Shantir Bazar, Halahali, nini Manik Bandar, Komolpuro jebabe chini borokno riphik riphigwi bukha. Chwng boni bagwi chwng chinta khainai. Khana chwng khub asa tongo. Oboni protibado, oboni bicharo chini bwrwi bwsano rape khaiwi, rape khaimani pore se chini borok taisa haikhe riphik riphik riphigwi RSS rok jebabe khai riphik riphigwi bukha bazaro jotto mangso phalnai rok aswk bazar kotor Halahali bazar bwswk lengchi tengchi mane ri chum kwrwi khlaiwi ma kharbaikha. Oboni protibado chwng tini jubokrokno sanai, siklarokno sanai, bwrwirokno sanai, khana chwng nangkha khe chwngbo khana Khowai road chwngbo off khainai oboni dabite. Kaibwswk block no twi tini omtwi hai khe? Ekta block. Kaisa block. Omo hwnkhe Simna political block. Ekta kendro, Bidhan Sabha ekta kendro, obo hwnkhe ekta block. Sara Tripura 44 ta block tongo chini. 44 ta Bidhan Sabha kendro o 2023 o chwng Tipra Motha Bubagrani dol chwng buto batainai ebong Tipra Motha no Tripura o chwng khomota phainai. Je norok to khna lahar kasunai hwnsugo. Phatar hasteni khna montri phai tongo. Abo sabo phai, sabo phaiya chwng semiya, chwng to chini mul kok wngkha chwng justice naio, justice. Chwng bichar naio. Chini borok bazar riphik bujaknai, borok khe semiya riphik bunai to RSS. A riphik bunai rok to BJP somorthok rok se. Borok khe semiya da bongni president phai tongo hwnwi. Phai tongo hwnwi sai mantwtwi, bai khe chini borok riphik borok santi si naina nang bwle na. Gotang abo chini borok chini sa sai, chini borok no sai buna thangtani, chwng hai mwkhang kuphur bukung bara, Manipuri suno kadului sibrak jaka. Borok bo khub dukhu nangjak tabuk. Oboni bagwino chwng o sabka saath sabka bikas no chwng biswas khaiya. Borok khe jumla sorkar, borokno tatal sao, jubok rokno tatal saka, bwrwi si burano tatal saka, 4-5 mas tabuk bwrwi si burarokni betong bata habya, abo